Bafowethu inhlanhla ithi tata kuMthandeni SK-ke laphana-ke ekuqashweni kwakhe-ke emcimbini-ke o-5-ke ngosuku olulodwa. Le mcimbi-ke bekufanele ihambe-ke izolo-ke ize-ke ezoyiphothula-ke namhlanje-ke laphana-ke. Le nto bafowethu sikhumbule isiyimvela kancane-ke kulamalanga njengoba sibona-ke ukuthi imicimbi-ke ikakhulukazi-ke ayiminingi-ke njengoba-ke kungogudi-ke ivamise ukuba miningi-ke mokusuke-ke kuphele unyaka noma-ke kungoDisemba. Kodwa uMthandeni SK-ke silokhu simbona avela left and right-ke emicimbini eminingi-ke yahlukahlukene exuba umaskandi-ke nengahlanganisi-ke omaskandi-ke eminingi yakhona-ke usuka khona. Le nto bafowethu-ke ikhomba inhlanhla ekhona-ke kuMthandeni-ke SK-ke. Le nto bafowethu inhle kakhulu-ke sikholwa ukuthi-ke amahholisi-ke amahle-ke okuwushuni-ke wakhe kuMthandeni-ke othandwa kakhulu-ke ngabantu-ke nasey'ndaweni ey'hlukahlukene-ke bayawudinga njengoba bamqasha nala kusuke kunegqomu khona okusuke imvamisa umaskandi thola ukuthi-ke awukho kodwa-ke yena-ke usuka khona. Sikhumbule nje njenge-celebration-ke kaBhebsi Yodumo-ke laphana-ke uMthandeni yena yedwa-ke umaskandi futhi okhona. Le nto bafowethu isho lukhulu kakhulu endimeni kamaskandi-ke akusiyo into okufanele-ke siyithathe kancane kodwa-ke kuyakhomba ukuthi-ke uMthandeni-ke basamthakasela kakhulu-ke. Le nto bafowethu iyinhlanhla enkulu ingakho sithi ithi tata-ke inhlanhla emdletsheni. Thina-ke siyisiqiniseko esemedia-ke sokuthatha sikubeke njengoba kunjalo-ke ukukhomenta kwakho kubalulekile-ke kodwa-ke sicela ungakhohlwa ukulike-ke siphinde-ke sidibane kwezinye.